Mungkin kita akan pakai pemimpinnya presiden. Di bawah presiden itu mungkin macam Indonesia, ada bupatinya, ada gubernurnya di setiap, mungkin di Kuching satu gubernur. Halo guys, jumpa lagi guys. Kalau kita melihat orang-orang Malaysia ini ya, sering banget ya di kolom komentar, bahkan di akun-akun TikTok yang selalu saja mengomentari, bahkan dengan terang-terangan mendukung kemerdekaan Papua ya. Bahkan banyak di antara mereka juga memprovokasi ya tentang Sumatera merdeka. Namun di sini mereka tidak sadar seperti apa sebenarnya keadaan negaranya sendiri ya. Padahal negaranya sendiri sedang tidak baik-baik saja. Tetapi dengan percaya diri mereka gembar-gembor, koar-koar dukung ya Papua merdeka lah, Sumatera merdeka ya. Dan langsung saja guys ya, kita tonton ini satu video miliknya Indonesia Elite Group ya. Namun guys ya, sebelum menonton jangan lupa nanti kunjungi ya channel Indonesia Elite Group. Linknya saya taruh di deskripsi. Dan pastinya teman-teman jangan lupa ya di subscribe. Oke, langsung kita tonton videonya. Netizen Malaysia dalam kolom komentar di media sosial kerap mendukung Papua Merdeka. Namun, mereka tanpa sadar memiliki problematika serupa yang semakin menjadi-jadi di dalam negerinya. Di antaranya adalah kemerdekaan atas wilayah Sabah dan Sarawak. Ya. Hal ini kiranya sudah bukan lagi menjadi rahasia umum. Pasalnya, Sabah dan Sarawak kerap berdemonstrasi menuntut keadilan pada pemerintah pusat Malaysia. Selain itu, ancaman demi ancaman akan kemerdekaan juga semakin masif terdengar akibat tuntutan yang tidak kunjung dipenuhi. Hal ini juga diperparah dengan seringnya orang semenanjung merendahkan orang Sabah dan Sarawak. Akibatnya, sentimen antar orang di masing-masing wilayah semakin terbentuk. Merdeka! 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 Saya melihat juga beliau ini seolah-olah mungkin seorang peguam. Dan jika beginilah sikapnya seorang peguam, pada saya ini adalah satu peguam yang boleh kita namakan sebagai lawyer buruk. Yang mana peguam tidak mempunyai knowledge, tidak mempunyai pengetahuan. Jadi saya tak tahu macam mana dia boleh jadi peguam. Peguam itu apa guys? Ada yang tahu guys peguam? Beliau ni apa dia menghina Sabah dan Sarawak dengan mengatakan kenyataan-kenyataan yang berbaur hasutan. Dan boleh membuat kegusaran di dua buah wilayah ini. Dan dia juga tidak tahu apa itu Sabah dan Sarawak. Jadi dia tidak payah nak cakap banyak, dan dia bercakap seolah-olah memandang hina rakyat Sabah dan Sarawak, seolah-olah rakyat Sabah dan Sarawak ini tidak pandai, tidak bijak, dan dilihat juga sebagai, boleh kita katakan kenyataan ini mengatakan orang Sabah dan Sarawak itu bodoh. Dia kata di sini, kalau saya kaki tangan awam diminta bertugas di Sabah dan Sarawak, saya akan resign 24 jam. Sebagai warga semenanjung Malaysia, saya memandang Sabah dan Sarawak bukan tempat yang indah untuk meneruskan kerjaya. Bukan tempat yang praktikal untuk merancang hidup berkeluarga. Bukan tempat yang ideal untuk membesarkan anak-anak pada usia persekolahan. Bukan tempat yang berbaloi untuk merasahi hidup mencabar tetapi terpaksa merisikokan kesihatan mental dan emosi. Let us all be honest, setelah 60 tahun Sabah dan Sarawak join Malaysia, bisa ya apa ngomong gitu aja ya. yang ada kat dua negeri ini berbanding semenanjung Malaysia. Dengan sebegitu besar keluasan geografi, sebegitu ramai rakyat jelata, sebegitu banyak hasil mahsyul bumi, alam dan laut, malangnya Sabah dan Sarawak masih kekal jauh ketinggalan, sangat jauh ketinggalan. Sebab itu kalau nak hukum kaki tangan awam semenanjung Malaysia, hantar di orang ke Sabah dan Sarawak. It's an open secret. Kita jadi tempat buangan ya Sabah Sarawak itu ya. Faham-fahamlah saja bila dihantar bertugas di sana secara paksa lera. Okey? Dan dia juga berkata di sini 60 tahun selepas merdeka bersama Malaysia, Sabah dan Sarawak masih belum berjaya hasilkan rakyat negeri sendiri yang boleh mengisi pekerjaan di negeri sendiri. Still terpaksa bergantung dengan rakyat semenanjung Malaysia untuk berkhidmat di sana. So berhentilah gebang pasal ugutan nak keluar dari Malaysia. Entah macam mana Sabah dan Sarawak nak survive. Ada banyak resources tetapi tak ramai yang berkualiti. Memang susah nak maju dan berdikari. Ini dia ngomentari ada seorang perempuan ya, kalau ngeliat fotonya tadi itu yang sangat-sangat merendahkan Sabah Sarawak ya. Perempuan ini dari Semenanjung. Ya pantas saja ya, mereka itu gampang merendahkan kita ya Indonesia. Wong sesama mereka saja ya
gampang merendahkan kan gitu. Kalau Sabah Sarawak tidak duduk dalam Malaysia, memang mungkin daripada awalnya agak susah lah. Tetapi hari ini, kalau Sabah Sarawak itu keluar daripada Malaysia, banyak manfaat yang orang Sabah Sarawak boleh dapat, tahu? Ya. Saya nak beritahu dekat Aisyah, Sabah dan Sarawak keluar daripada Malaysia, sekarang ni kita dah ramai dah orang profesional. Kita dah, kalau contohnya Sabah dan Sarawak itu memerintah negeri mereka sendiri. Yang pertama, kita akan dapat ketua polis negara sendiri. Dah melahirkan satu peluang pekerjaan ni. Kita akan tubuhkan jabatan polis negara kita sendiri. Daripada 4 bintang, 3 bintang, 2 bintang, itu dekat polis. Dekat tenteranya begitu juga. Kita akan dapat banyak manfaat. Kita akan lahirkan immigration yang ramai dan tidak perlu. Yang ruginya semenanjung, peluang pekerjaan kamu semakin sempit. Sabah dan Sarawak, dia akan melonjak ke satu peluang pekerjaan yang lebih banyak kepada ini kalau merdeka ya, orang-orang Sabah dan Sarawak. Dan akhirnya hasil bumi 100% boleh ditaluki oleh negeri. Dan akhirnya kalau negeri wilayah itu keluar, dan akhirnya boleh dipecahkan jadi negeri kecil, dan akhirnya boleh membangunkan. Mungkin kita akan pakai pemimpinnya presiden. Di bawah presiden itu mungkin macam Indonesia, ada bupatinya, ada gubernurnya di setiap, mungkin di Kuching satu gubernur, jadi maka dia lebih ini. Sementara itu, negara bagian Malaysia yang bernama Johor Darul Takzim juga merasakan hal yang tidak menyenangkan tentang pemerintah pusat Malaysia. Yang mana pemerintah pusat dinilai tidak bisa memenuhi keadilan pada Johor. Walaupun belum seperti Sarawak yang menyatakan siap merdeka, namun orang-orang Johor sepertinya juga memiliki perasaan yang sama. Dan jika tidak serius ditanggapi oleh pemerintah pusat Malaysia, tidak menutup kemungkinan akan ada munculnya bibit baru gerakan Johor Merdeka. Karena jika diperhatikan, orang Johor sepertinya lebih bangga kepada negeri Johor daripada Federasi Malaysia. Saya bagi contoh kepada semua orang Johor. Awak tengok negeri Sarawak hari ini, macam-macam bagian dia dapat daripada kerajaan federal. Pasal apa? Pasal apa? MSCC3. MSCC3 punya penjara. Pertama sekali saya kena minta maaf dengan Datuk Menteri. Saya kena minta maaf dengan ahli-ahli politik daripada mana-mana parti. Kerana dekat Sarawak yang berkuasa adalah parti Sarawak sendiri. Betul? Betul. Di Johor ada PKR, ada DAP, ada UMNO, ada PAS, macam-macam. Kenapa awak tak buat gabungan bangsa Johor je? Awak tadi kena gini-gini. Setuju tak setuju? That's the best way. Apabila awak bergabung, apabila awak bersatu, suara anda federal tidak boleh lagi pekakkan telinga. Because you be the kingmaker, betul? Bukannya kita nak buat rusuhan, bukannya kita nak melawan dengan kerajaan ke mana-mana parti politik. Tidak. Cuma kita nak negeri Johor ni, we want our rights. Kita nak keperluan kita. So kita tak nak lagi, itu yang saya cakap, sampai bila negeri Johor ni nak jadi pengemis. Benda diberikan bila nak election, lepas habis election semua pekak telinga. Bilang sampai bila? So apa-apa pun tujuan, awak semua pun boleh berfikir sendiri, boleh bincang dengan kawan-kawan ahli keluarga, orang-orang yang kita sayangi. Kalau ada gabungan bangsa Johor, senario politik, senario kepentingan dan pembangunan negeri adalah keputusan anda semua, bukan orang lain. Sebenarnya dengan urusan mereka juga ya, ini urusan mereka sendiri. Tetapi yang menjadi masalah terkadang ya, bukan terkadang ya, sering ya, orang-orang Malaysia ini justru ya memprovokasi juga wilayah-wilayah kita ya. Saya sering banget lihat tuh ya di TikTok gitu ya, banyak akun yang memprovokasi supaya Sumatera merdeka itu ya. Itu banyak sekali, dan saya yakin itu adalah ulah-ulah mereka ini. Ya, dan mereka juga tidak sadar ya bahwa orang-orang Sumatera, ya orang-orang di Sumatera itu tidak mempan diprovokasi. Orang-orang Sumatera itu tetap teguh ya bahwa Sumatera itu bagian dari NKRI dan tidak akan pernah berpisah dari NKRI, tidak akan pernah. Saya sebagai orang Sumatera jengkel sebenarnya kok ngelihat video-video kayak itu yang memprovokasi Sumatera merdeka, Sumatera merdeka. Saya jengkel. Karena saya tidak mau Sumatera itu berpisah
dari NKRI. Saya nggak mau. Dan sampai di sini dulu guys ya videonya. Kalau menurut teman-teman seperti apa nih, kasih komentar ya. Dan terima kasih teman-teman sudah menonton. Semoga video ini bermanfaat. Sampai ketemu lagi di video-video selanjutnya. Tetap semangat. Salam sukses buat kita semua.